زمانہ ہم نشینی را چہ کردی۔ مکن سستی نماز پر جگانا، فویل للمصلین الذین۔ Ó Allah, Muhammod Rosulor muhabbotor maa baf, añár bodda Muhammod Habibor robbol furi gel goi Allah, juwan hál gura hál furi gel goi, añár babittún gaa madi mojud, ó Rabbul Alamin, Muhammod Husene maa baf dunu zonor beci hédmot gore de uggwá tor banda, añár maa baf dunu zonor holizar tukura, Muhammod Husenor 2500 uggwá tiyar sodkare zoriya banai, añár bouzor biyaramore cefa gori do, Ayub boddar biyaramore cefa gori do, zindigir maze zedún guná hata goijjí, beggúnore tui Hudaye maf gori do, Allah. Gunahgaram, gunahgaram, gunahgar, Ilahi man gunahgaram tu Gaffar. Padcáha, jurm mara darguzar, ma gunahgarim tu amruzgar. Muhammod Husenore Malaysiar tora forattú basaiyo, rotor hamanir maze borkot gori do. Ar tara miya bibi dunu zonor afosor maze ettefak, ettehad, muhabbot ola zindigi goroiya banaiyo, Allah. Muhammod Husenor fuaindore hafez sáb banaiyo, moulovi sáb banaiyo, mastor sáb banaiyo, maa baf dunu zonor fol murid tole jannat asé de bustan dilor maze foida gori do, Allah. Khidmot ma dar bedar kun subh sham, ta ke bashi dar do alam nek nam. Ya Ilahi, mujh se mujh ko dur kar, ta ke dekhu mujh mein tujh ko ek nazar. Ó Allah, endilla bondú ókkol jannat no dile háre dibi di, Allah. Ar dec geram soke no deker, maa babore soke no deker, faijja aijja kiyóre no deker, Allah. Malaysiar zor zobin, hoddúr durottún daki, ekkán gorib hefzohánar maze jalsa goijjé de fúni, mozlumonor fuain cúde Kuran Córif loi, sinar maze hefzo gore Kuran loi, ar fori bái de hefzohána iyanor maze, ar bái bote 2500 uggwá tiya loi, tara asmanor uore sai sai, tui Hudattú jannat mager. Ó jannator malek, ó jahannamor malek, goribor malek ó tui Huda, tuáñgoror malek ó tui Huda. Mor bái bot Muhammod Husenor 2500 uggwá tiyar sodkare zoriya banai, goribana zindigire tui Hudaye tuáñgorore bodoli do. Hamani kulanir maze beci beci borkot gori do. E bosór 2500 tiya der, aiyóre bosór 50,000 tiya dibar ibar toufik do, Allah. Tuhi Kader, Jalilullah.